Malɛ kɛ cäŋ däär, malɛ kɛ thiaŋ. Ɛ nɛr kɛ thiaŋ Nuɔri. Junubin. Malɛ kɛ thiaŋ kɛ nɛy kä Victoria. Cäŋ däär. Cä bɛ raar kɛ banɛ bɛ muɔ̱ɔ̱ŋ. Again, a walɛ kɛ thiaŋ kä nɛy. Cä bɛ raar cä lɛ ben wi̱c carä. Cɛ yɛ ben kä pak cä lɛ ben go̱o̱r gua̱a̱m mi kɔc kɛ ɣɔw lethɛ. Cä lɛ ben mi wi̱c yiër mi tɔt mi a wanɛ mɛ mi la nhɔakä yɛ mi cä ben wanɛ mɛ rɔɔn käm pak mɛ. La ba bä nyuur thi̱n bä bi muɔ̱ɔ̱ŋ. Nɛ jɛ nɔ. Nɛ ni ɣöö rɔ kualɛ tit piaŋ lɛ jiö bä rɔ tit kɛ cä jɔk kä ca. Cɛ kɛ kal ca muc kɛ kal mɛ. A dit dɔ̱ŋ dee wee kueerɛ maybe. Yaŋ bööth malɛ cä inɛ. Ɣän a liɛm ni rɔ̱ nɔn mäth. Walɛ wä liɛŋ na nyiman ni nya juɔk. Kɛ ram mi go̱o̱r wä dee ben kä video. Ɣän a kɔn tiaŋ wä nɔmɛ lɛt. Cä ya ma wä derɛ tekɛ discussion kä live video. And that's why la ba kɛ message in go̱o̱rä bä lät. Bä yo̱o̱ jiɛn. Cäŋ bɛ tekɛ show mi go̱o̱rä bi na muɔ̱ŋ thi̱n aŋuan. Ɛn bä rialäkɛ bä kɔn la lär. Kä mɛ ta̱a̱ kɛ only specific message to individuals, to Nuer in general, to Lou Nuer community, both in diaspora and back home. Ɛn lɔa mi mɔ lɔa mi tek kä liɛŋ kä guiy. Ta̱a̱ kɛ message mi dee lar kui̱dɛ. Thank you, young. Tɛth lɔc mi dee long time. Tämɛ ya ben ɣä live ba na jiɔ share it. Meri malɛ malɛ. Bakɛ na jiɔ kuɛ share kɛ ɣöö ba wä jiɛ nɛy ti ŋuan. Kuɛ la cärɛ mi la gui̱cni ɣöö dɔ̱ŋ ca yɛ nɛn. But ɛ ɣöö mi ca share bi nɛy ti ŋuan kɛ ɣöö ci kɔn ɛ friend kɔn diaal. Ram mi mäthdu bɛ wä nɛn kä ji̱ bɛ wä ŋa̱c ɛ ɣöö tɛkɛ mi wäk. Kɛ ɣöö mi thiecni ti ri gɔw kɛ ɣöö nɛ banɛ kɛ share kɛ rɔ̱dan. Nuer TV nyam gɔaa malɛ. Tut jɔt. Mal puɔ̱nydu. Nyandɔw. Nɛ ciɛ nyir lɔ jiɛn rɛt nɛ yɛn ɛn ɛn wi̱i̱diɛn liŋ ni ɣöö nyandiɛn in cial nyandɔw i̱ dan piŋ i̱ lɔ yɛ tɛth. Of course nɛ i̱ yar nɔŋ math. Ɛ yɛn li̱w kɛ yiëë kɛ dit ma thilɛ rɛ wä kɛɛt. Bɛ tekɛ background amäth kɛ ta̱a̱ raar. Daniel bi cok mal mi dit malɛ. Rebecca Nyamuɔc John malɛ. Jɛ nɔ Thor Col. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, mal mi dit. Thank you, thank you, thank you, Mary. Thank you, Nyando. Piɛk Junior. Ŋa̱c ni wä yɛrɛ gäk, malec. Ɛ ɣän ni nɛmɛ jɔwdɛ kua, okay, let me jɔwdɛ yuɔth piny. A ku play kä background wanɛ mɔ. So gua̱a̱n ta̱a̱ thi̱n wanɛ mɛ background. Kamɛ nöŋä tin kɔn in go̱o̱rɛ bi kɔn ruac thi̱n. Okay, yes, yes. Cɛ gɔaa, ala, cɛ te din do̱l. Ta̱a̱ kɛ mi thiec ni da̱ŋ diɔ̱k kä Pacific people kɛ ɣän cä rɔ go̱o̱r ɣöö ba ruacɛ kä mi kä ti cä lɛy. Abraham Tayɔw, mal mi dit. Aban malɛ, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Thank you, mal mi dit. Kɔc yɛn. Kɔc yɛn mal mi gɔaa. Kɛ Makar rɔɔdɛ moc kɛ ti go̱o̱rɛ bi ruac thi̱n tɔ la wa cath ci kɛ mac, mac wal. Mac wal jɛn. La dɔpɛ ca ja luaŋ kɛ mi, ca ja luaŋ kɛ mi ba kap cuɔ̱ŋ. Cɛ jɛ go̱o̱rɛ wä dee jɔ̱ɔ̱ny ɛlɔ̱ŋ. Ɣän takɛ message kä General Makal Kuɔl. Definitely, yes, ba cɔl General kɛ General. Takɛ message kä Lɔw Nuer community kä diaspora kɛn tin te cäŋ. Ɛn luaŋ mi a dap mi ruac kä liŋ kä tëk kä guiy kä mi̱th kä jäl. Takɛ message kɛ kɛ. Takɛ message kɛ General Thɔr Gaŋ. Mal mi di David Nial. Takɛ message kɛ General Marial Gatluak. Then kɛ message mi wä kä Nuäär kä ŋuan. And then all after the message kä Nuäär kä ŋuan. Kɛl ɔ Isaac Mal mi dit. And then takɛ conclusion kɛ end of the war. Mi wëë wä kɛ war mɛ wëë kɛ jɛ mɛ. Ɛ guɛy ni jɛ mɛ kä guɛ dɔŋ guɛy dɔŋ ŋuan ŋuan nɛy rin guɛy kɛ jɛ guɛy jɛ mɛ. Ɛ wä thuɔwdɛ. Ɛ bɛ thuɔwdi. Kä mi dee raan jɛn nɔ. Kuɛlɛ cärɛ mi jɛn go̱o̱r kɔnɛ. Kɔn Nuɔri cärɛ mi banɛ rɔ yɛn kɛ cia ɛ nɔmɔ ɛ end of the message. Lar ŋä lär mi dɔŋ background mi dhikɛ tuarɛ dee gäk. Kä mi gɔaa tɛ piny kä gɔaa dee kɔn yɛ wee wä nhiam. Yɛn nɛy ti kuɔr wi̱i̱ jɛ naŋ diɔ̱k wi̱i̱ ŋuan dee yɛn share kɛ ba wä jɛ nɛy ti kuɔr wi̱i̱ jɛ naŋ diɔ̱k wi̱i̱ bäkɛl. Cɛ gɔaa, okay, gɔaa lɛ, gɔaa lɔ. Mi liŋ yɛn ɛ gɔaa. Message nan in go̱o̱rɛ thop, däman ni Makal Kuɔl. Jɛn bɛ lɛm amäth bi rɛydɛ tekɛ ka̱a̱th cɔk kɛ diɔ̱k. Bä lat very simple inɛ. Cɛn ɛ ŋa̱c ɛ wä Makal Kuɔl. Cäŋɛ ci ɣɔw tëëkä mi ci wee yiëë kui̱ Sudan kä North Sudan. Ca wä naŋ, ca naŋ kä mi cɔal i̱ Heglig. Kɛ ɣöö jɛn i̱ bɛ ko̱r wä tɛɛr wun mi. Okay, all right, thank you. Kalas bä turn off that video. Joe, oh, thank you. Thank you, thank you, David Nial. Cäŋɛ danɛ ci ɣɔw tëëkä mi ci wee yiëë kä Heglig. Ca naŋ kä Heglig. Ca nɛ nɛn nɛ kɛnɛ Wulony. Yeah, I did stop the music. Ca nɛ nɛn kɛnɛ Johnson Wulony. And then cäŋɛ danɛ ci mëë ji̱ ko̱r mëë cɛ wee luk. Rɛy lɔkä ca Makal Kuɔl ca wä nööŋ. Ca wä naŋ, ca wä nööŋ rɛy lɔkä. Ɛn jɛn canɛ nɛn, canɛ video de nɛn. Ruacɛ tɛk yɛn happy tɛth lɔcdɛ. Ɛ message ɛmɔ bä kä Makal Kuɔl ɔ. Ta̱a̱ mi bä la̱r kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n, kɔn diaal. Ɛ kɔn kua kɔn la duɔ̱ɔ̱r nɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱r. Tämɛ mi ci na, mi ci kɛy, mi ci na ŋɛɛny. Ɛ? Ɛŋu mi lɛl kɛ Bul, kɛ wuni Bul, kɛ Bul community. Ɛ? Bul col gɛ, cikɛ yot tini nɛ. Kualɛ wee dila. Ram mi lar jɛ Bul tëëkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ, cärɛ kɛ wen nɛ, mi la kɔn a wen nɛ, ɛ? I̱ kumɛ ja̱a̱ni. Kä ŋäc kɔn ɛ wee tëëkɛ ja̱a̱ŋ ti mät kɛ kɔn. But kɛ ɣöö raan la cual kɛ ji̱ guäth nan in bi thi̱n. La cual kɛ jɛ kumɛ ja̱a̱ni. Kuanɛ lɛ kui̱ ɣöö nɛ mäni ɛn ja̱a̱ŋ ti te kɔn kɛɛl they feel, yani, the hate. Kumɛ ja̱a̱ni. Bi ja̱a̱ŋ wee. Ɛŋu la cual kɛ ja̱a̱ŋ ɔ? Gua babɛ nɛy diaal ɔ. Kä kɛ ja̱a̱ŋ kɛ tha̱a̱ŋ ja̱a̱ni. Banɛ kulɛ cɔl kä dee, banɛ kulɛ wee kä dee, kulɛ cɔl di. It's very difficult ŋɔ deri duɔ̱ɔ̱r wä lɛy, deri yɛ wä cɔl kɛ ciöt mi dɔ̱ŋ kä tɛɛrɛ duɔ̱ɔ̱r nɔmɔ. Dɔ̱ŋ ɛ jɛn la wä thok tha̱a̱ŋ nath wee cuer ba wee Bul. Bul li ca ro̱l nuɔ̱ɔ̱rä kɔak. Ɛ ɣän ni tämɛ ɣä go̱o̱r nɛ kɛ wä banɛ kɛ lɛy. Lɛy ni kɛ nɛ Ɛ cäŋ canɛ ŋɛ̈ny, cäŋ nyanɛ gaak i̱di. Muɔcnɛ kɛ kɛ ciöt ɣöö nɛ wuni bul ti ca kɔk. Kɛ ɣöö ca bi lɛ wee i̱ kɛ bul kɛn diaal, cikɛ bul diaal. Kuanɛ lar i̱ kɛ general Nuɔ̱ɔ̱ri. Ti tɔ̱ general ti ca pieth cäŋ buli. Kiɛ cäŋ Bentiu ti ca kɔk ɛ ja̱a̱ŋ. Wä ba kɔn näk. Cuɔ̱nɛ kɛ lɛ la cual nɛ kɛn bul tɔ̱ ca na kɔk ɛ kɛn. Kɛm gaat buli tɛn tin kɔn in ca rɔ̱diɛn kɔak. Lar ni jɛ gaat buli tin ca rɔ kɔak. Kɔn ɔmɔ bɛ bul tin te kɛl kɛ Nuɔ̱ɔ̱r bɛ kɛ lɛy kä bul tin ca rɔ kɔak. Ɛn ɔmɔ ɣän ŋi̱i̱c ni rɔ kɛ jɛ mi cäŋ canɛ kɛy yɛr kɛ ŋu la go̱r ni jɛ ɣöö banɛ cie man nan tin tekɛ kɔn kɛɛl tin ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö kɛ gaat col gɛɛ. Cikɛ bi lɛ feel hurt, cakɛ bi lɛ hurt ɛ mi thiec individual ti ca rɔ̱diɛn kɔak. Kɛ ɣöö ŋäc yɛn ɛ ɣöö ɣɔk buli ca kɛ thuk ɛ ja̱a̱ŋ. Kä la Makal Kuɔl ɛ jɛy ni mëë te ŋuɛn thi̱n. Ba ɣɔk ja̱a̱n ɛ wä luɔc jɔk ba kɛ nöŋ ja̱a̱ŋ kä mi a ɣɔk Bentiu pɛy kiɛ ɣɔk buli. La jurkɛ cakɛ luɔ̱c kɛ jɔk wëë kumɛ gani min te kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛn bul in kɔn la bul community la cieŋ la thuk duëël. Ŋot ɛ bä cuc kɛ through. Kä kɛn gaari tin kɔn tin cɔal kɛ rɔ̱kiɛn kɛ gaat buli tin la general li. Ciaŋ kɛ dhɔriɛn, nak kɛ gaatkiɛn, naŋ kɛ ɣɔɔkiɛn, kä mi a ɣɔk ja̱a̱n wä nööŋ. Ba kɛ ben luɔc jɔk. Ɛ kumɛ, mi mɔ kumɛ dhɔaar mi cɔal i̱ Bentiu. Mi ma päthdɛ, ɛ wur mi cɔal i̱ Ŋuɛn Miny Tuëël. Ma päthdɛ, ɛ wur mi cɔal i̱ Riek Buɔ̱m Tɔp. Now, kä nɔmɔ it never change. Den ɛ yök guic bä ɣöö mi ruac kɔn ni bul ni bul. Kä tëëkɛ bul ti naŋ ɣɔ̱kiɛn ni ciaŋ. Kä mi cikɛ jiɛɛn ni wa mëë ca lät kä kɛ col. Kä ba kä ben näk gaatkiɛn. Ɛ ba ɣɔk wä käp kä ba kä thol ba kä luɔc ja̱a̱ŋ kä ca ɣɔ̱kiɛn ɛ luɔc kɛ jɔk. Kä banɛ kɛ la bap nɛ i̱ yɛn bul tɔ̱ i̱ cia Nuɔ̱ɔ̱ri kɔak i̱ ɛ thuɔ̱k. Min go̱o̱nɛ banɛ la̱r bul te cäŋ te la bul pa̱ny te la Nuɔ̱ɔ̱ri. Tɔ kulɛ cuuc tɔ. Ɛ ɣöö banɛ la̱r kɛ ɣöö kuiar ŋuɔ̱n ŋa̱a̱ny yɛn a lɛ tëëkɛ wur bulä mi gɛ mi ciil rɔɔdɛ rɛydun. Mi bi gua̱a̱k a dee yak a göl kɛnɛ gua̱a̱k wurä mi cɔl i̱ Paulino Matip. Mi go̱o̱rɛ ɣöö bi cieŋ bul la cieŋ. Mi cia yɛ bi la̱t mi ciek kɛ nɔmɔ Pul Ja̱ŋ. Ca ni niɛm Pul Ja̱ŋ thilɛ mi te kui̱dɛ. Thilɛ mi bɛ gɛr kä thilɛ mi bɛ luɔ̱k ni yɛ as a gaat cieŋ mi cɔal i̱ cieŋ buli. Kɛ ɣöö cɛ rɔɔdɛ kɔak to the max. Ɛ ɣän mi cia rɔ bi ŋuɔ̱t ŋa̱a̱ny. Ɛ bia Pul Ja̱ŋ ɛ bia juɔc raar rɛydun. Gaat gua̱a̱r cir cuɔ̱c cuc kɛ yɔm cɛ bi thuɔ̱k, cɛ bi thuɔ̱k. Palä ɣöö cuɔ̱c Nuɔ̱ɔ̱ri nɛmɛ kɛɛliw. Mi cia Pul Ja̱ŋ mi cia joc ɛ. Mi cia tekɛ wur bul mi ci nhian kɛ käp ɛ cɛ kɛ jiɛ cikɛ del. Ɛ derɛ Pul Ja̱ŋ joc i̱ bi jiɛ ro̱l bul nɛmɛ ciɛ jɛn ciaŋɛ yian kɛ nɛy kiɛ ciɛ jɛn ciaŋɛ piɛth kɛ ni bul wec buli. Wur bul mɔ ci nhian kɛ käp inɛn mɔ. Kɛ kui̱ wei. Bɛ Pul Ja̱ŋ jiök bɛ jiɛɛn. Pul Ja̱ŋ cɛ bi jiɛɛn kɛ ruac i̱ jɛ ini. Bɛ jiɛɛn kɛ ɣöö cia lät kä jɛ. Kɛ ɣöö thilɛ mi jiäk yɛn kä jɛ ɛn a wei. Jiäk ɛn ni duɔ̱ɔ̱r kä yɛ. But bul la ji̱ cieŋ tin te cieŋ. Thilɛ mi no̱ŋ ɛ kɛ. Kɛnɛ Riek Buɔ̱m Tɔp. Matɛ kɛ kui̱ kɛɛl kä wä ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö mi cäŋ ciɛ duŋ Nuɔ̱ɔ̱r ni kɔ̱kiɛn gaari cieŋ buli cɛ bi te mal amäni cäŋ kɛl. Kɛ ɣöö kumɛ diɛn ɛ kumɛ mi gaŋ ni kumɛ ja̱a̱ni, gaŋ ni kumɛ Kiɛɛr. But bia kulɛ cuuc. Ɣɔk ja̱a̱ni gaŋ kɛ kɛ kɛn. Kɛ ɣöö mi ca kɛ pɛy, mi ca kɛ wä pɛy, ba kɛ wä luɔc jɔk. Mi ca ɣɔɔkun pɛy, thil ram mi ruac thi̱n. Ɛ? Bia ŋu ji̱ thi̱n. Ɛ ɣän ni yɛn Nuɔ̱ɔ̱rä, kuan ni gaat buli tin kɔn ni lac gaat buli tin Nuɔ̱ɔ̱r. Cuɔnɛ kɛ lɛl a bapnɛ kɛ dum Makal Kuɔl kɛnɛ Pul Ja̱ŋ kɛ Biɛl Wi̱i̱. Cual nɛn ni kɛ ɣööt nɛy tin ca rɔ kɔak. Banɛ ciötkiɛn cua latnɛ. Ruac mɔ jɛ ruac mi göörä dee la̱r kɔn kɛ kui̱diɛn kɛn gaari tin kɔn la gaat bul ti ca dap. Kɛ ciöt Nuɔ̱ɔ̱rä, rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä, kɛ ciöt mi cɔal i̱ thok duëël mi cɔal i̱ bul. Kɛn rɔ lɛ̈ɛ̈c kɛ ɣöö kɛn cikɛ la nɛy ti gööl kä kuanɛ kɛ lɛy bä kä language ruac kɛ kɔn. Kɛ ɣöö I feel it. Ɣöö mi can ni ja̱a̱ŋ lɛl a liec ɛ ta̱a̱r ɛn duɔ̱ɔ̱r ɛn kɛ nɛy ti jäl. Hello. Kɛn ja̱a̱ŋ mi canɛ wen nɛ ja̱a̱ŋ. Ɛn kumɛ ja̱a̱nɛ. Ba kɔn jiɔ ja̱a̱ŋ te kɔn kɛɛl gaari ci cuɔr la ba ben jɛ kumɛ ja̱a̱nɛ. Bɛ lɔcdiɛn woc ɛmɛn ni ja̱ŋ mi tɛk kɔn kɛɛl. Ɣän ɛ jɛ nan go̱o̱rä bä la̱r kɔn. General Makal Kuɔl. Min go̱o̱rä bä la̱r ji̱. Mi tɔt. Gargɛɛkä. I've seen what ji̱n you are enjoying. Ni cieŋɛ dan ɛ yi cop. You are enjoying. Ɛ ɣöö kɛn do̱r in cɔal i̱ Nuɔ̱ɔ̱r. Gaat muɔɔr tin cɔal i̱ Lɔw. Gaat di nääc tin kɔn. Ca nɛn Nuɔ̱ɔ̱r diaal ɣöö you are enjoying. Kä cɔɔl naath bia cieŋ ɣɔw yɛ tɛk kɛ mal ci kumɛ ben ni thilɛ mi lätdɛ. Thilɛ mi jiääm bɛ lät kä yɛ. Video mi tɔt mi a dɔ̱ŋ ci guiynɛ. Ko̱rɛ tɛr yɛnɛ kä pa buɔ̱ŋ. Ko̱r nan cuay wun rɔ thi̱n kɛ yɔ̱ɔ̱tni. Ɛn nan General Makal. Mi kuilɛ kaman ni dey Nuɔ̱ɔ̱ri mi yiëëth kɛ jɔr kɛ ɣöö gaŋ cieŋ Nuɔ̱ɔ̱rä. Derɛ kulɛ gɔaa bɛ kulɛ ni̱n di kɛ ji̱. Gɔcdɛ ɛn video nan min jäl wuni jɛ thi̱n cuŋä. Kä jiök kɛ gar mi ci rɔɔdɛ dee ca̱t jɔk. Mi dɔ̱ŋ ci warɛ rɔɔdɛ lɔ puɔt. Kä jiök jɛ wanɛ thi̱n. Mi nan mi kuilɛ jal kɛ giɛl mi nan jɔwdiɛn. Kuilɛ tɛɛr ko̱r mi gaŋ ni Nuɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. A cäŋ diri li̱w käm bä tɔl inan. Dee thur du pua̱t ciek ɛ thur ɛ Garaŋ. But you are fighting a wrong war. La war mi thil history min tɛɛri. Mi ca yi dee mi kɛk thi̱n. Ba kɛn ji̱ wun, ram mi ci dhɔr yɛn däk. Bi gaan muɔɔr i̱ wi̱i̱ kɛ ji̱. Kä cäŋ kɛl mi wäkɛ wä thuɔ̱k kɛn ciɛ ma naan tɔ̱ kɛ yuɔ̱thdu ciɛ mi kual a go̱r i̱ deri li̱w any time. Mɛ la naŋ ji̱ thuɔ̱k wee ci ko̱r yiëth wanɛ ba ji̱ naŋ thi̱n ɛ ca naŋ ni ji̱ thi̱n kɛ ɣöö ji̱n guëëth ŋa̱c kɛ ji̱. Ɛ ɣöö ji̱n bumɛ Makal. Kual a go̱r ɛ ɣöö ba ji̱ nyä ba ji̱ yuuth ɛ kɛn kam ɛ lɛɛr ɛ buɔ̱mdu nɔmɔ. Mäni cäŋ ci dɔ̱ma yɛ wä thiam piny ɔ bi yo̱o̱ li̱w. Who care? They don't even care. Ni yi li̱w. Ram mɔ i̱ pi̱w. Ɛn jɛ ɛnɔ. Ɔ miat te nɛy thi̱n ɛ lethɛ, but cä rɔ moc kɛ pi̱w, yalɛ pi̱i̱kä. General Makal, ala mi la ka̱p kɛ ji̱ Kiir bɛ yi naŋ thɔŋɔ mi tɛkɛ ko̱r mi ci yiëëth ba yi kap thi̱n. Yiëëth ɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö bi ko̱r ɛ wä luäŋ bi ɛ wä tɛɛr ɛ puc. But go̱o̱rkɛ jɛ bä wen ɛ ji̱n bä diri li̱w. Mi wi̱i̱ lia̱a̱ yo̱o̱ jɛ bä ɛn wäŋ kuëŋ kuil diaal la naŋ ji̱ thi̱n dɔ. They don't care, ca min go̱o̱rkɛ ku thuŋ jɛ. Ca yi skill nan in tëëkɛ ji̱ ca ku thuŋ yuuth ɛ kɛn. Ba Nuɔ̱ɔ̱ri diɛl lɔ nyɔk ɛ ka̱m mi yirɔ kɔac ciek ɛ ji̱. Mi däk wec gua̱n ni tëëkɛ kumɛ mi gaŋɛ. Mi wee wä kään guɔ̱m ɛ kɛl nɔmɔ, scenario kɛl. Scenario ni dɔ̱diɛn ɛn, General. Ɛ la run. Dee du min duŋ ti̱i̱t ɛnan ɛn. Min ci duɔth ni ti yak yak. Ko diɛw yɛ tɛp inan ca post a dhol jäŋ aminan diɛw yɛ ciɛ jek. Tämɛ ci duɔth ni cäŋ, cäŋdu jɛn ci duɔth. Tɛp inan ca lar bä ɣöö Nuɔ̱ɔ̱ri dhaatu nak kɛ naath kɛn. Lar gaat Nuɔ̱ɔ̱ri ti jäl kɛ na kɛɛl tin te kɛɛl kɛ dee kumɛ. Kɛn nak kɛ naath ŋäc jɛn tämɛ ca ku thuŋ documented jɔwdun. Kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kun tɔ̱ te jäl kɛ yɛ tɔ̱. Cäŋ ci ko̱r jiääk ca ku ŋa̱c ɛ wee ca ku nyan in ko̱r kä Junub. Brother, ba tok ram yiëë Makal Kuɔl ba kɔn nän ni puɔ̱nydɛ. Ɛmi wayɛ wä kac ba lɔ liɛŋ ji̱ gölä. Ba inä kɛn, ba inä kɛn. Cɛ lɛl a big deal nɔ kɛ ciɛ go̱r. Kä a history du bä cɛ jiɛ cäŋ te ŋut di bä ca kan ŋa̱c biɛ luäŋ rial kä kɛ diɛ wä ci gueeth ci gueeth. Ken gueeth. A ji̱ kualɛ nop kɛ nop miaŋ wanɛ mɛ la. Gar gɛɛkä. Gar ciöl. Kɔl wä gar guur. La gua̱ndɔɔŋdan ni ciöl gɛɛ. Gua̱ndɔɔŋdan ni gɛɛ gaw. Amun nan ci jiäk kɛ ben näk kɛ näk nan kä cuɔth i̱ duël kɛ. Ba yi kuny thi̱n. Ba yi kuny, ba yi kuny ɛn mun guut dɔ̱ŋ kiɛ mun dämuɔɔr ɛmɔ. Kiɛ bi rɛt piny mi bä kɔn raar ɛn puɔ̱ny gɛ̈ɛ̈ kɔn diaal. Makal. Diɛ wä jɛ biɛ gua̱ndɔɔŋda, gua̱ndɔɔŋdan bɛ yi ka̱m kɔ. Bi li̱w wä muny. But lia̱a̱n tëëkɛ ji̱, lia̱a̱n bi li̱w wä ji̱ mi wi̱i̱ li̱w ro̱o̱ lɔɔkä nɔmɔ. Dhɔr cië muɔɔri. Lia̱a̱ mi gɔaa cɛ bi ciek ɛ lia̱a̱du kä yik lik. Kɛ ɣöö bakɛ ji̱ kuny. Ci nɛy di näc gɛɛkä, ci nɛy bi puɔl. Ca i̱ bi cam cuɔɔr. Ca cɔw ku bi waŋ ɛ mac, Makal. Bakɔ cɔw ku kuny. Ba puɔ̱nydu tɔ̱w. Kɛ ɣöö bakɔ gua̱ndɔɔŋdan bakɔ owner. Kɛ ɣöö mi cɛ yi nööŋ ci bi li̱w ni cäŋ. Ba wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɔ nyuɔ̱th kɛ ɣöö jɛn gua̱a̱th ca Makal ca kuny thi̱n nɔmɔ. Ca i̱ bi cam cuɔɔr. Bakɔ la̱r wä tɔ̱ŋ liɛ. Ɛn a luk ba yɛ kɛ mɛ ci wen kä la̱a̱ŋ. Ɣöö Makal mi wiaa cɔw, mi wiaa wä jiɛ piny. Cɔrɛ jɛ päl diit ɛ ba cam ɛ diit. Kuɔnyɛ jɛ. Kä kuɔnyɛ jɛ kɛ owner gua̱ndɔɔŋdan. Gat ciöl gɛɛ. A ca cam cuɔɔr a kuɔny kɛ muundan. Makal. Riɛm ɛ te ji̱ mɔ mi jɛ riɛm ɛ te kɛ nɛy gat guur. Mɛ dap kɛ kɔn kɛɛl. Ala Kuoth wec inan ɛn nyuak kɔn a bɛ yi ŋun ba yi kuny. Ci bi lɛ wuli wut dɔɔr ba kɛ ji̱ kuny. Mun gua̱ndɔɔŋdan. Ɔ mi cat mi ci bi guɔ̱ɔ̱m dɔ̱ŋ bi guɔ̱ɔ̱m dɔ̱diɛn. Kɛ gɔaa ni jɛn ɣöö ba lar ni ɣi kɔn. Kä gɔaa ni jɛn ɣöö bakɛ ji̱ näk kä bakɛ ji̱ kuny kɛ ɣöö bi gaat ku cäŋ kɛl gaat tin gɔw. Tin bi lɔ ca̱r ɣöö nɛ ci mi jiääk la̱t ba wi̱c muɔ̱ɔ̱n lɔ wa guil kɛn. Kɛ ɣöö cikɛ bi te tɛr kɛ ji̱ thil ram te tɛr kɛ gua̱n mi ciɛ dap. Ca i̱ dee luäŋ kɛ lam kɛn bat deri lam ni kɛ. Bikɛ lɔ a jiɛc kɛ bikɛ wä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ndu. Ba wi̱c muɔ̱ɔ̱nu ba ŋa̱c ci wi̱c muɔ̱ɔ̱nu bi thil. Ca i̱ bi pal cuɔɔr. A thuɔ̱k ɛn ɛmɔ mi ɛ puc ɣän kɔ ji̱. Kɛ mun nan ti rɛydɛ mi ca kɔn tɛk kɛ kaar nɛ Makal ka̱n ŋa̱c i̱ biɛ rɛ̈t piny ɛ mun nan. But mi ti kɛ gua̱a̱r dɔ̱diɛn mi bi thi̱n ci kulɛ wä yiath ni rɔɔdu ci rɔ lɛ wä ka̱n. Ɔ kä ɣɔɔ bi lia̱a̱du lɛ wä jiäk guɔ̱ɔ̱m dɔ̱ŋ. Bat ɛn ɣöö li̱w wec thilɛ mi ŋa̱a̱c jɛ. Ɛn ɣöö bi li̱w Makal thilɛ mi ŋa̱a̱c jɛ. Kɛ ɣöö ca rialikä bä Kiir kɛ ɣöö Kiir go̱o̱r ɣöö bɛ yi nyäk. Kamɛ ki̱n ni mi̱eerɔ kɛ ɣöö guiy jɛ bä ɣöö cäŋ bi Makal bɛ mi̱eer. Ɛ bɛ loc kä Nuɔ̱ɔ̱ri bɛ ko̱r mi ciek kɛ ko̱r in tɛɛr mun di näc inan. Bɛ wä nyɔm mi tëërɛ jɛ ja̱a̱ŋ gɔaa ni ɣöö yuɔ̱thni jɛ kamɛ lɛɛrɔ kenɛ ni mi̱eerɔ. Mi kua yuk wä näk bɛ yuk gɔaa. Cɛ i̱ dee mec päl alive. Kiir will use you and he will never leave you alive. Kamɛ lɛɛrɛ ki̱n mi̱eerɔ bɛ yi use to the max. But mi ca yi näk ciɛ riɛk. Ci dämec ku thuŋ lɛt. Ci history du ciɛ ku thuŋ yar. You know, somehow a heartbreaking, you know. Cieŋ ɛ cuŋ ɛ tamam. Yɛn ɛ wur mi cɔal ma wi̱c ma kuay. Mɛ kui̱ dee ni kui̱ kɛ la address. Jam thin video mɔ. Makal for the first time ɛ guɛy jɛ. Cu mer kä pɛn kɛ ruac ɛ kulɛ ruac kɛ ji̱. Kä Makal cäŋ ɛ ki̱th dhɔɔl. Mëë kua ji̱ lɛ puany. Ɛ wäth mi ci muany ni wath. Mi ciekɛ Makal Kuɔl. Cu merku pɛn yur i̱ put ɛ ka̱m raar kä jiɛp cu merku poc. Cu ma wi̱c ma kuay ben cuɛ wuɔ̱ɔ̱r bä pat. Kɛ i̱ bä bum. Makal. Der yɛ bi nyäänä. Der cua wi̱c ruëë mi tëëdɛ. Der cua wi̱c ruëë mi tëëdɛ. Mi dee raan history mi cɛ la̱t dee raan ɛ bɛ päl. Gɔaa ɛn i̱ ɣöö tämɛ kualɛ nop ni ji̱. Kualɛ nop ni ji̱ ɣöö nɛ mi kɛ kɔn gaat gɛ kɛ kɔn nɛ iti ti ruac ti. Kɛ mun nan in yɛr min däk inan. Ɛn ni mi ciɛ ji̱n kar gɛ kä ci bi jiɛɛn kɛ mal ci bi jiɛɛn rɛydɛ ba inäk ci bi wä kɛ bar. Bi li̱w bakɛ ji̱ kuɔny. Bakɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n wä lɔ nyuɔ̱thkɛ. Ɛn jɛn bi gat gɛɛkä ni kɔ̱kiɛn ɔ bikɛ tɔ̱a̱ŋ. Gat di nööc mi jiɛc ro̱o̱l ɔ kɛnɛ mɛ wëë cieŋ bulidä ba näk bɛ wä li̱w. Gat duany gɛɛkä mi wä jiɛɛn kui̱ ɛmɛ wëë rɛy buli kiɛ wëë rɛy ben tiɛ wä dɔŋ. I̱ wëë ben tiɛ wä däk bɛ li̱w ba kuny ni wi̱ni. Ala wä Kuoth ɛmɛ tekɛ kɔnɛ. Ala gua̱ndɔɔŋdan ɛmɛ mi jɛ gua̱ndɔɔŋdan ɛ puc ɛ yiëëth rɔ thi̱n kä yath rɔ thi̱n. Ɛn mun ɛnan. Ba i̱ kuny thi̱n thilɛ wä Kuoth kac. Bi li̱w muny ɛ yäŋ yi̱t wee ti rɛy di ba mi thilɛ mi näk ji̱ mi dee yi näk thi̱n. Dɔ̱ŋ dee Kuoth ɛ la̱th lɔc ram mi jäl yɛn kɛɛl derɛ ji̱ ba̱r bia yo̱ li̱w kɛɛl. Dɔ̱ŋ derɛ te gat mi dee car ɣöö nɛmɛ kä nɛmɛ mi tëëdi. Dɔ̱ŋ derɛ yo̱ go̱o̱r ɣöö jɛn bɛ rɔ ŋuɔ̱n ŋa̱a̱ny derɛ yo̱ li̱w kɛ rɔɔd kɛ ji̱ kɛɛl derɛ ji̱ ba̱r bä. You never know. Dee gua̱ndɔɔŋdan lɔc jɛ top bɛ ji̱ nä dee ji̱ nä ni ram mi̱th yɛn kɛɛl. And enjoy these few days. When you are happy, ɣöö dee wi̱i̱ dhɔr guur. But cak i̱ cuɔl Kuoth wei ɣöö bɛ i̱ naŋ. Kä bak ji̱ kuɔny kɛ ɣöö bak wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɣöö bak kɔ täth. Ba täth ba ciöt i̱ gɔ̱a̱r thi̱n Makal Kuɔl. But ba kulɛ la lat kɛ kä history ɣöö kɛ ŋuɔ̱t tëë ca la̱th piny ɛ gɛɛ. Kɛnɛ di nööc gɛɛkä. Mëë ci gar di nööc kiɛ gar gɛɛkä jiɛɛn ni cäŋ buli ni cäŋ taŋ. Bɛ wec gɛɛkä wecdä wec gan di nööc. Kɛnɛ wä luny jɔw, it did not make it alive. That will be a very great story. Ba gɔ̱a̱r kä bɔw ni bä lia̱a̱m gɔ̱a̱r ci tekɛ history bɔn. Kɛ Makal gɔaa ni lia̱a̱du. Kä ɣöö bi Nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ thuk kɛ buɔ̱m inan ca ka̱m ji̱ gua̱ndɔɔŋdan. Gɔaa ni ɣöö deri li̱w kɛ ɣöö bi nɛy thuk den. Ma Kuoth wec bɛ ji̱ naŋ kɛ ɣöö ma ci nɛy dee thuk cɛ gɔaa ciɛ thuɔ̱k den nɔmɔ. Kɛ ɣöö buɔ̱m inan ciɛ buɔ̱m ja̱a̱ni buɔ̱mda buɔ̱m ɛ kualɛ ka̱m ji̱ kɛ ɣöö ca ji̱ ca. Ala kɔn. We cannot allow God ɣöö derɛ ji̱ gua̱ndɔɔŋdan ɣöö derɛ ji̱ jakä bi jäny tëëkä kɛ ɣöö bi more people nä. Wec ciöl gɛɛ, wec di nööc, wec duany, wec thia̱a̱ŋ. Cikɛ li̱w enough. But ba gɔ̱ŋ Kuoth wec kɛnɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn ba kɛ thiec ɣöö ba nɛy te thuɔ̱k kɛ ro̱l rɔ. Bia jiɛɛn walɛ one by one. Kä duŋ mi lot rɔ dee näk dee thuk ɛ näk ni ɛ ro̱l Nuɔ̱ɔ̱ri mi nan. Biɛl wi̱i̱ bä cɛ dee jiɛɛn kä Pangak. Dee nä mun thia̱a̱ŋ anan dhɔr kääk gɛɛkä. Kar din kɛ wä ma bia nɛy thuk din. Kɔn dee nɛy thuk ɛ buɔ̱m gua̱ndɔɔŋni kɔ. Ɛ ciɛ thuɔɔk din ma bia kɛ thuk. Ma bakɛ ruac gua̱ndɔɔŋdan din wä bɛ yɛ naŋ. Bi wec lɔ te mal. Ɛn i̱ ɣöö gat Nuɔ̱ɔ̱rä mɔ cia jiäkä cia näk mɔ general thuk kɔn ɔ mi a kam kɔn ɔ gua̱ndɔɔŋni kɔn. Cuɔrɛ ja ba̱nyɛ di la kuɔnyɛ jɛ. Yɛn Nuɔ̱ɔ̱rä diaal kuɔnyɛ kɛ kɛn diaal bikɛ näk kɔn kä kuɔnyɛ kɛ. Banɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn jiö ci nɛ nyiäk ni kɛ. Ca cɔwkiɛn bi lɔ waŋ mac kä cakɛ bi lɔ cam diit. Lo̱k nɛy ni ɣöö thuɔ̱k kɔ. Jɛn ɔ ɛ ruac ɛmɔ go̱o̱rä ɣöö bä lar kɔn. Kä diɛw jɛ, General Makal will not make it. Cɛ ni̱n bi naŋ Makal. Makal dɔ̱ŋ diri li̱w bä ni ɛ rɛy di ba bi la di yom ɔ ya bi luäŋ. Bɛ te gat mi bi wi̱cɛ rɔ pär jiääk mi bi ɛ kui̱ dhaat ɛ ɣöö jɛn ɛ jɛn ɛ ci yi̱n ɛ nä cieŋ ba lɛ lɔ mat kɔɔr. Kɔ ma ciɛ thuɔ̱k din gaari. Ciɛ thuɔ̱k ɣöö kɔn ni dee kɔ thuk gaat kɔ. No, ma ciɛ thuɔ̱k gaari, ma ciɛ thuɔ̱k. Gaat tëë kualɛ dieth. Kɛ riɛm nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ɣöö ba wec nuɔ̱ɔ̱rä gaŋ, ba wec Junub gaŋ. No, Kuoth cannot allow you ɣöö ni yɛn bia nɛy kulɛ thuk yɛn. No, we cannot. We have to talk to God. Bakɛ ruac kɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn ɣöö ŋuani jiɛɛndun kä ɣöö kɔn bakɛ wec nuɔ̱ɔ̱rä lɔ gaŋ. Bi wec nuɔ̱ɔ̱rä lɔ tɛɛk a kuay. Ci yɛn dee la Kuoth da. Ti ben bia nɛy kulɛ thuk. No. Cannot happen. Ni ɣöö gat nuɔ̱ɔ̱rä mi ca näk, mi canɛ näk kɔn nuɔ̱ɔ̱rä kuɔ̱ny ni jɛ, mi canɛ ca jiäk canɛ identify ɣöö jɛn kɛn jɔ̱ɔ̱r rɔl i̱ cä ruac kɛ tin kɔ̱kiɛn la dhɔl tan ti kɔn. Kɛnɛ i̱ ti kɛnɛ i̱ kɔn ya moc kɛ ŋut Junub. Kɛ mi ya i̱ moc kɛ bɛɛr, mi ya wuɔ̱t moc kɛ bɛɛr nan kɛnɛ dubuur mi nan. Ti kɛ ŋuɔ̱t wec kɛ ɣöö deri wec gaŋ. Mi ya i̱ dap kä ya i̱ kieth. Ɛn wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱rä mi nan kɛ riɛm nuɔ̱ɔ̱rä. Ti kɛ lua̱ŋ ɣöö nɛ ji̱n deri wec gaŋ. Mi ci rɔ loc ɛ la Kuoth diɛn mi kukɛ lɛ ben nä. Kä tɔ̱ɔ̱p kɛ kä ci li̱w ba kɛ ci kä ya waŋ mac. Mi thiec in dɔ̱diɛn. Wëë kä kɔn ciɛm bo̱o̱r cäär. Ɛn wä tin te cieŋ. Mäni tin kɔn in te kä diaspora. Ɛ wä dhɔr nan in te kɔn thi̱n ɛ. Dhɔr in te kɔn thi̱n a däk ɛ ti dan diaal thi̱n. Dhɔr nan in la dhɔr in ca i̱ cɔl thi̱n i̱ cɔl lam ni ruac i̱ kɛ naath bi wee ji̱n lɔa ji̱n ciek kiɛ ji̱n wut. Mäni gaatkun tin kɔn ya ŋɔa ŋa̱c ruacɛ kɛ gaat. Nyuɔ̱thɛ kɛ ɣöö nɛmɛ i̱ wec i̱ ca däk nɛ. Ɣän wecdan a däk kɛ te kɔn diaal te dan tëë thi̱n. Kɛ ɣöö mi ti cieŋ bi puɔ̱nydu thöp ciekɛ mi thöp kɛ kɛ. Kä mi ti kä diaspora guɔ̱m mi ti ɣän gua̱a̱m mi ti thi̱n mi tëëkɛ mi deri la̱t bi yio̱w ti go̱r ti bi thöp kä nidham in ca rialikä. Kɛ ɣöö gaat in kɔn te dɔɔr tin ca juɔc dɔɔr. Kɛn gaat in kɔn ya moc kɛ buɔ̱ɔ̱t tin te duël wal. Banɛ kɛ mi̱eth kä banɛ kɛ ko̱ wäl. But mi wi̱i̱ känä kɛ ɣöö ma ŋäc kɔrä lɔw America ŋa̱c kɛ rɔ, lɔw Australia ŋa̱c kɛ rɔ, lɔw Europe ŋa̱c kɛ rɔ, lɔw Canada ŋa̱c kɛ rɔ, lɔw Nairobi ŋa̱c kɛ rɔ, lɔw Ethiopia ŋa̱c kɛ rɔ, lɔw Ethiopia ya rɔ man nɛy. Kɛ ɣöö tämɛ yäŋ ni rial tɔ̱tɔ̱ kɔn in duan kɛ kɛn. Cikɛ la̱t mi di̱i̱t la̱t ɛ kɛn, ca la̱t mi di̱i̱t la̱t. Kuecä ni lɔw tin te kä Nairobi, kuecä ni lɔw tin te kä Uganda, kuecä ni lɔw tin kɔn te kä Egypt. Ɛn ni lɔa mi te guɔ̱m mi tekɛ yio̱w. Muɔc rɔ kɛ system ɛ wä bia yio̱wkun bia kɛ put together. Banɛ rɔ thiec ɛ wä kɛ ŋa̱a̱n ni ti go̱o̱r kɛ kuän kɛ gaat ti ca juɔc dɔɔr wen ni niɛn ti go̱o̱r kɛ wal ti tekɛ buɔ̱ɔ̱t. This time banɛ rɔ̱dan muɔc kɛ mi cɔal banɛ rɔ record. Ɛ ba ram mi la lat baŋ kä cɛ ci ciötdɛ jɔc känɛ tetdɛ la̱th kä ti la̱t kɛ Lɔw. Bɛ expose ba nyuɔ̱th nuɔ̱ɔ̱ri ɣöö nɛmɛ ciɛ lɔa lɔa kɛ ciöt cärɛ ni kɛ lɔa näk nuɔ̱ɔ̱ri mɔ. Cärɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri mɔ ca kɔk kɛ ja̱a̱ŋ ɔ mɔ näk nuɔ̱ɔ̱ri mɔ. Banɛ rɔ̱dan pal din this time. Mi tɛɛ ram mi la wä na ŋɔ̱ŋ yɛ lɔa yɛ lɔa kä cɛ jɔc rɛy lɔa kä kuɛl a wee jɔc kɛ thok dee thɔm wɛɛr yɛ lɔa. Ba lar nɛy ti la wee rɔɔdɛ lia̱a̱ rɛydiɛn ɣöö yɛ lɔa kä i̱ thilɛ mi lätdɛ. Ruac ni puɔ̱nydɛ ciek kɛ bul. Kɛ ɣöö bul nan tëëkɛ jɔw, but thilɛ mi derɛ mi lät kä naath mi ka̱n ɛ puɔ̱t. La tëëkɛ jɔw kɛ ɣöö ya puɔ̱t. Mi tëë nyuurä piny ɛ ya tɔ̱a̱c ɛ dee mëë wi̱i̱ ɛn bul ɛnan ɛ ba liŋ ɛ ba jɔwdɛ liŋ. Ba kulɛ wi̱i̱ kɛ ɣöö tëëkɛ ram mi puɔ̱t jɛ. Na it's okay, you confess. Yeah. Yeah. Yeah, tɛ nɛy ti ci lɛ, ci kɛ lɛ gak. Mɛn ni yaŋä lɛ guiy yɛ talk too much. Of course. Ɛ duɔ̱ɔ̱p, tɛ duɔ̱ɔ̱p, ɛ duɔ̱ɔ̱p cuɛ ɛ park mi la public park mi la na jɛl, na jɛl thi̱n. Ɛn jɛ ɛnɔ. Ɛ ɣän kɔn ɛ banɛ rɔ pual. Banɛ rɔ pual kɛ ɣöö banɛ rɔ nyuɔ̱th la̱t. Amäni ɛ Lɔw tin kɔn in tin cuc. Ba lar kɛ ɣöö nɛ lɔaamɛ cɔal i̱ lɔaamɛ la te tëëk mi nɛn ɛmɔ kui̱c nɛy ɛ ci nɛy ɛ ŋäc guäär ti nɛy thi̱n ɔ. Ba ji̱ ŋa̱c ɛn guäär mi guäär cuc na thi̱n. Mi ŋa̱c kɛ ji̱ ɣöö la ti rɛk rɛk. Kä thilɛ mi latdi. Ba ji̱ nyuɔ̱th Lɔw ɛn ɣöö nɛmɛ ruac ni jɔwdɛ yɛrɛ kɛ bul mi te cuŋä baaŋ. But thilɛ mi no̱o̱ŋɛ, thilɛ mi lätdɛ. Ba lar Nuɔ̱ɔ̱ri bä. Nuɔ̱ɔ̱ri kɔ̱kiɛn la ji̱ käny. Kɛ ji̱ Pangak kɛ ji̱ Bentiu. Bia thi ja̱cnikun mɛ bia kɛ nyuɔ̱th naath. Nyuɔ̱thni nɛy tin thi ja̱c kä kɔn din kɛ ɣöö ɛn jɛn bi dhɔran kulɛ gɔaa gaari. Kɛ ɣöö tɛɛkɛ ti rɛk, ti rɛk, ti rɛk, ti rɛk. Kä thilɛ mi la̱t kɛ kɛn. Ma te na thi̱n ɔ cuɔ̱c ɛ lia̱a̱ ɛ can ɛ ga̱ŋ cieŋ. A ci te ni yɛn kɛ mi ruac ni yɛn ca̱a̱r. Mi ɛ raan kumɛ a jɛ la raan kumɛ ɛ jɛny na yɛ ŋɔ̱ŋ yɛ ŋän Nuɔ̱ɔ̱ri yɛ ŋän Nuɔ̱ɔ̱ri. No. Kɔn bä go̱o̱r bä banɛ rɔ̱dan lɛy bä. Hello. Ai. Go̱o̱r bä banɛ rɔ lɛy bä. Banɛ rɔ lɛy. Nuɔ̱ɔ̱ri tin kɔn nhɔakɛ ni mi naan jäl kɛ Makal. Nhɔakɛ ni min jäl kɛ Biɛl wi̱i̱. Rɔ̱diɛn lɛy kɛ din. Kɛnɛ kä jäl kɛ jaliɛn garɛ kɔn mäni ɛn community ni ma banɛ kɛ da̱a̱k din. Yɛn ɛ thil thuk ɛmɛ canɛ rɔ̱dan lär thuɔɔl a kɔn di̱t diaal ɛ lɛl kɛɛl miɔ̱ŋ miɔ̱ŋ ti. Kɛnɛ ba kɔn thuk in tɔ̱rɔ̱. Kɛ ɣöö thilɛ thɔl mi dee te duëël kɛnɛ raan kɛɛl. Ɛ täämɛ ɣän göörä ɣöö kɔn banɛ rɔ kuɔy. Kɔn ɛmɛ ɛ lia̱a̱ kɛnɛ tëk. Banɛ rɔ lɛy. Amäni ni ɛn community kɔn bä banɛ kɛ lɛy. A tëëkɛ community ji̱ Jubɛ. Bikɛ yo̱o̱ cuɔ̱ŋ ala Nuɔ̱ɔ̱ri tin göörkɛ wä ba kɔn thuk. Banɛ nyuur kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri tin kɔn ala Nuɔ̱ɔ̱ri tin ca jiee ti ba thuk ti ba kɔak. Tin te kä market. Banɛ nyin kɔn yo̱o̱ la̱t ɛ thil ram mi diw kɔn. Kɔn ɛmɛ din ma thilɛ pek cɛ bi te pek. Ɛn jɛ ɛnɔ. Ɛ ɣän i̱ yɛn ji̱ Bentiu. Ŋa̱c yɛn nɛɛkun tin thil ŋu. Tin ji̱ lɔrä tin la ruacni kɛn mi yiëë kuɔrɛ i̱ Nuɔ̱ɔ̱ri bi yɛ kuɔr ɣal i̱ kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri i̱ kɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri i̱ dee kɔn ɛ lɛl inɛ kä thilɛ mi la̱t kɛ kä community Bentiu. Gɔ̱a̱rä kɛ bia kɛ la̱r nɛɛkun in te cäŋ ɛ ɣöö ti ri̱i̱c cikɛ naath ti ruacni kɛn tekɛ nɛ, tekɛ nɛ, tekɛ nɛ. Kɛ ɣöö tha̱a̱ŋkiɛn thilɛ kɛ membership ni. Kä wäkɛ ruac thɔm wɛɛr. Den ni nɛmɛ cu lɛl. Kɔn la lɛl nɛy nɛmɛ kɔn ŋa̱a̱ni. Ŋa̱a̱ni kɛnɛ ŋa kä thilɛ jɛ thi̱n. Nɔmɔ ɛ riet mi göörä bä la̱r kɔn banɛ rɔ tit. Kɛ ɣöö tämɛ ni ɛn tin kɔn in ti na̱k kɛ na jiɛc kɛ kä kɔn. Kɛ ɣöö jäl kɔn kɛɛl kɛ nɛy ti la ji̱ tɛr. Kɛ ɣöö kɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Ruac yic ɛ bɛ jiɛɛn bɛ kɛ wä juɔc. Kɛn information diaal kɔn in lät kɔn kɛ. Ma naŋ kɛ din ka̱m kɛ gua̱n tɛɛr. Ni kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri, ni kɔn ɛ kɔn. And that's why ni cieŋ ɛ cia ŋa̱c ɛ ɣöö ci ko̱r tuɔɔk rɛy lɔɔkä. Cä jiɛɛn kä tin diaal gua̱th muaŋni diaal in la muɔŋ na thi̱n yɔrɔ rɔ woc thi̱n. Cä bee thi̱n. Bä lim. Ram ya wan mɛ yadä kä. Bä cu ruac kɛ jɛ. Ɛ la ram mi ŋa̱cä. Cä bi la ruac kɛ jɛ. Ɛ la ram mi kuecä. Tɛ gar mi te lät diɛ wä yɛ pat wec. Ɣän please continue. Mɔ yɛ kɛ lak, mɔ yɛ kɛ share. Wurɛ mɛ yadä kä, sorry, yɛ ran pat wec ram mi te lät. Bä wek wä bä, but bä wek ruac. Yɛn. Ɣän kɔn lɛ̈ɛ̈ny ni rɔ. Lɛ̈ɛ̈ny ni community dan, thank you. Lɛ̈ɛ̈ny ni community dan. Banɛ rɔ lɛy kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri tin la Nuɔ̱ɔ̱ri. Bi Nuɔ̱ɔ̱ri tin la Nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔk kɔn bikɛ jal kɛ jaliɛn. And that's why cä jiɛɛn kä kɛn tin diaal kɔn gua̱th muaŋ ni diaal. Thilɛ gua̱th muaŋ mi ta̱a̱ thi̱n. Hello? Yes? Ɛn ma yi thuɔl? Oh, 7 o'clock. Okay. Go along. Okay, go. Okay. Jɛ na, sorry. Malish. Thank you for waiting. Ɣän ni banɛ rɔ lɛy garɛ. And that's why ɣän puɔ̱nydä yɛrɛ moc kɛ ŋut, yɛrɛ moc kɛ principle. Ko ma bi na nä, ma bi wun ti kɔn te rɛy lɔkä nä. Cɛ bi la mi bi wä jiɛn kä ŋä cä wä lar a thiey. Thɔm wäär mi cä ŋäc wä nɛmɛ it nɛy ti kɛ ŋa̱ni. At least ji̱ raan bi rɔ moc kɛ cuɔ̱ŋ, bi rɔ moc kɛ gua̱a̱m bi cuɔ̱ŋ thi̱n mi tëëk mi ci wec wec yic. La cuŋi bi rɔ moc kɛ gua̱a̱ cuŋä. Ɛ yäŋ ni riam la riam kɛ naath ɛnan. Nɛy ni la riŋ ɛ yil yil ɛ i̱ ko̱l ɔ yɔt la mal ɛ yɔt. Ɛ ɣän ni tiɛt nɛ ti kɔn ɛ lat kɔn kɛ kɔn ti lat kɔn kɛ nakä nɛ kɔn. Tiɛt nɛ rɔ bä kä public places. Ci jay da guam bi ruac thi̱n. Ci na ca nɛmɛ cu lɛl. Ci nɛmɛ cu tenɛ. Kɛnɛ ba lɛl nɛnɛ tomorrow. Kä muɔlä. No. Kɛn ti ri ma näk kɔn nɛ kɔn garɛ information ma wä kɛ raar kä wä gua̱n tɛɛr kä gua̱n tɛɛr tɛɛr rɛydan kä nuɔ̱ɔ̱ri ti nak kɛ kɔn ti tekɛ kɛ nath rɛydan. Te gat dämanikiɛn thi̱n, te gatkiɛn thi̱n, te mänkiɛn thi̱n, te nyieekiɛn thi̱n. But ciekdɛ mɔ ma lar jɛ mɔ ma la̱tkɛ ŋa ɣɔɔ jiäkɛ. Biɛ ŋa̱cni kä gua̱a̱r nan te yɛn thi̱n ɣöö jɛn ni cɛ yɛ nhɔk. Kä dɔ̱ŋ cɛ bi thiec bä. Nɛy tin pɛl pɛɛr rɛydiɛn ca yi thiec. It nɛmɛ ŋu tëëdi mɔ kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ kɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee raan diw. Ba tha̱a̱ŋkiɛn thop kɛ yio̱o̱kiɛn. Tha̱a̱ŋkiɛn thop kɛ yio̱o̱kiɛn. Kɛ ɣöö min la̱t kɛ gaatkiɛn kä la̱t kɛ cɔwkiɛn kiɛ la̱t kɛ gua̱nikiɛn ca yɛ nhɔk. Canɛ kɛ bi rebel kɛ nɛy tɔ̱ bä. Ba tha̱a̱ŋkiɛn jäl kɛ kɛɛl kɛ cɔwkiɛn, jäl kɛ kɛɛl kɛ gaat, jäl kɛ kɛɛl kɛ gua̱nikiɛn. Banɛ kɛ identify bä rɛydan bä nɛy tɔ̱. Ɛ ɣän ni community Nuɔ̱ɔ̱rä min te kä Jubɛ kɛnɛ community Nuɔ̱ɔ̱rä min te dɔɔrä kɛ rɔ, kä da̱a̱kɛ, rɔ da̱a̱kɛ. Kɛ ma canɛ na dee thuk din ikɛ ɣöö te kɔn kɛ mar ti lɛl kɔn kɛ raar wanɛ mɛ la jɛy di gua̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ŋ thi̱n wi̱i̱ information wi̱i̱ kɛ lɛt. Oh. Ciɛ thuɔ̱k. Täämɛ min ci ko̱r yiëë rɛy lɔɔkä kɛ ɣöö thok ca yɛ luäŋ kɛ ga̱ŋ. Cä rɔ rɔ kum gua̱a̱ muaŋ ni kɔn na muɔ̱ɔ̱ŋ na thi̱n män wanɛ mɛ kä Australia wanɛ mɛ cä wëë gua̱a̱ muaŋ. Caŋ ni cieŋ. Ka yɛ raar bä ben kä pak kiɛ kɛ pak yɛ ben thi̱n bä nyin kä tin lɛɛl bä lɛɛl bä nyuur thi̱n ruacɛ kɛ talpon kä. That's what I'm doing. Ba ku lat nɛy tin kɔn ci kɛɛr. Ci wä na identify wä kä nuɔ̱ɔ̱ri tin kɔn thuk ri cieŋ. Li̱w kɛ kä te kɔn kɛ tet thi̱n kɔn nɛy tin kɔn te gua̱thni ti kɔ̱kiɛn tin te rɛɛni. Riŋ ni kɔn tiit tiit kɛ talponi. Ci nɛmɛ yo̱o̱ teenɛ. Ai, ɔ, kä ca nɛmɛ cu lɛl. Bɛ yo̱o̱ liŋ, bɛ yo̱o̱ jiɛn puɔ̱ny ciet, bɛ wä nyɔk lär Makal Kuɔl. Ai, cä liŋ mi naan kä Simon Yuɔr Gua̱a̱m a muɔ̱ŋ nɛy thi̱n. I̱ wa kɛn ni ba nɛmɛ lɛl inɛ. Cuanɛ rɔ tua̱th kɛ tak. Give information to the person that you know, ram mi jäl yɛn kɛɛl, lät yɛn lat kɛɛl. Cu jay the information mi yi thop anyhow. Ɛn ɛmɔ ɛ kɛl. Cä thuɔ̱k thi̱n gua̱a̱ mɔ, tiɛɛn ɛ rɔ̱dan, kä tiɛɛn ɛ nuɔ̱ɔ̱ri tin kɔn la nuɔ̱ɔ̱ri baaŋ. Ɛ ɣän nuɔ̱ɔ̱r, kä jɛn ciɛ nuɔ̱ɔ̱r, ɛ nuɔ̱ɔ̱r kuec mi. Tɔ̱ ŋɔ̱a̱ŋ ɛn a tɔ̱ kɛ lɔw, kɛ thokdiɛn, kä cikɛ contribute, kä tin kɔn ɛ lat kɛ gal lɔ̱kä, banɛ kɛ expose. Kɛ kɔn ɛ, US bɛ rɔ moc kɛ pal, bɛ ciöt nɛɛni kɛ diaal gɔ̱r, ca bi gɔ̱r kɛ baaŋ kɛ tak, ba gɔ̱r ram mi te lät. Australia bɛ rɔ moc kɛ pal, Canada bɛ rɔ moc kɛ pal, Europe bɛ rɔ moc kɛ pal, banɛ ciöt kɔn diaal gɔ̱r. Kɛn ciöt tɔ̱ bi nɛy kɛ kam the right people. Mi wi̱i̱ a wi̱i̱ yɔt kɛ telephone. Ɛŋän Simon Yuɔr a tän kɔn la ni nɛy ni nyuurä. Bɛ thok tëër däm nan jiö märi ciöt ram mi cɔal iŋui̱n märi ɛ guic yɛn. Ba guiy, ba guiy, ba guiy, ba jɛ jiɛ wä thil ji̱ bɛ jiɛ, bɛ jiɛ a gɔaa lɔ̱ŋ ji̱ lɔcdä tɛth thim bɛ lar ji̱. Muɔlä ba telephone block. Ci bi ruac kɛ nobody. Ma banɛ rɔ la̱r thuɔ̱ɔ̱din. Mi kɔn ni kɛ kɔn nɛy ti banɛ cieŋ luäk. Nɛy ti kɔn cuc banɛ kɛ luäk. Banɛ kɛ luäk kɛ thuɔ̱k. Mi wëë la rik ni ji̱n kɛ telephone tiit tiit wi̱i̱ information i̱ go̱r. I̱ gat ma len i̱ ŋui̱n kä ji̱n kä Australia ci yio̱w yor piny. Nyuur duëël jäl ji̱n kɛ telephone, ji̱n kä US yio̱w yor piny, ji̱n duëël. Ji̱n kä Canada ti duëël, ji̱n kä Europe ti duëël, ji̱n kä Nairobi, ji̱n nikä ti kä Nairobi mi yia telephone. Simon i̱ dhɔran i̱ ja̱a̱ŋ wee dinä. A ŋa̱c yɛ kä Lok Nuɔr community in te kä Nairobi, ɛn wee kɛn tɛn ni tin kɔn in duɔl kɛ la 10 shilling ni tin kɔn in duɔl kɛ la thup i̱ yio̱o̱ko. Kɔn tin ci wä duel wan banɛ moc kɛ, banɛ kɛ moc wäl kɔn diaal. Cuɔnɛ rɔ̱dan cit. Kɛ yi̱t ɛmɛ tekä Nairobi thiɛm cami ti kä Nairobi kɛ ɣöö ti kɛ budget. Ma budget ɛ jiök kä Nairobi mɔ bi mi tɔt kam raar bi ɛ kam Lɔw community ɛ ci rɔɔdɛ organize. Banɛ rɔ expose. Ɛ ka jɔɔk kɛ ɣöö canɛ na bi thuk kɛ telephone kä ji̱n ci lät. Bakɛ na nɛy tin ŋäc nɛy kɛ ba kɛ la̱r nɛy ti ɛ ɣöö ram mi cial nɛ Simon Yuɛ Da̱ŋ mɔ la pär rɔɔdɛ kɛ ri̱i̱ŋɔ bɛ bi la ni yɛ cɛ liŋ kä yɛ. Ɛ thilɛ mi lät ɛ wanɛ mɛ kä Lɔw Nuɔr community. Cäŋɛ ni yio̱w tin la go̱o̱r kɛ wa kam gaat ti ca juɔc dɔɔr. Cäŋɛ yio̱w ti kam kɛ gaat ti kɔn ya bok ɛ riey nhial cɛ ka yuɔrɛ piny. Bak yɛ expose. Kä kuyaŋ ɛ expose. Ji̱ Käny have to do the same thing. Ji̱ Bentiu have to do the same thing. Ji̱ Pangak have to do the same thing. Ɛ have to nɛy ti ba rɔ ku ji̱ tɔ ɛ bi ja̱l kɛɛl kɛ thɔɔlkiɛn. Ti ba information ni la naŋkɛ ti ba wä näk ni nɛɛkiɛn. Ci wä dhɔr anɛmɛ rɛy lɔkä ya wä control. Tämɛ thil ram mi jäl kɛ telephone anyhow. Telephone tekɛ kɛ individual ti ca identify wä ŋak bɛ nɛmɛ la̱t, ŋak bɛ nɛmɛ la̱t, ŋak bia ruac kɛ jɛ, ŋak cia bi ruac kɛ jɛ. Tëë nɛy ti ci nɛy ruac kɛ kɛ bä kä tekɛ kɛ telephone ni kä ca ni jiö ci nɛy bi ruac kɛ kɛ. Kɛ information ti ja̱c ri mi lar kɛ ruac na kɛ naath mäni nɛy ti tekä ti ca̱r. Ɣän tämɛ ti ca̱r ci nɛy naŋ ni wanɛ mɛnɛ tuŋ ci tuŋ ni ɣöö yiëëni wi̱ni minɛ. Kä nyuur kɔn kɛɛl kɛ ciɛytani kɛ thɔɔl. Liɛŋɛ ni yɛ ba wä nyɔn ni yɛ joc ɛn tämɛ ni thok nan i̱ cɔal thok in go̱o̱ŋ nan i̱ jɛn ti ca̱r yɛn jɛn jɛ wä pek thi̱n ɔ. Ɛ jɛn ci pɛlɛŋdiɛn bɛ wä ben kɛ thuay man yuɛr kɛ kɔr gua̱th ɛmɛn ɛ cikɛ wä ni kɛ wä yiër mi cɔal i̱ ŋui̱n. Ɛŋu thuk kɔn nath ɔ? Ŋäc kɔn ɛ wä te kɔn kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti jäl kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn te kä Jubɛ. Kä la muɔ̱ɔ̱ŋ kɔn ma muɔ̱ɔ̱c ni rɔ̱ community dan mi banɛ nyin kɔn lat thi̱n kɔn ji̱ duaar gaarɛ. Kɛ ɣöö bi nɛ kɔn kään. Mi ŋäc rɔw ɣöö ji̱n i̱ ji̱ raan Jubɛ, mi ji̱ ram mi ti kɛ liŋ kɛ Jubɛ, never talk to me. I've finished. I've done it. Cä cut off all relationship, this nonsense. Ɛ ka kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. No. Ɛ useless. Cä kɛ completely, cä kɛ garar. Don't waste your time. I̱ tɛkɛ information mi go̱o̱ri i̱ bi thiek ŋä, i̱ tɛkɛ advice mi bi no̱ŋä. No, I will not talk to you. A cieŋ dee thuk ɛ kac. Kɔn wärä kɛ mar ti teti ŋä mar ti ŋäth banɛ bä kuɔth ti raar tɔ. Kä kɛn the same, kɛn we are the same people. We are selling this information wä banɛ kɔn wä däk. Ɛ wä ɣaar leth a math a piu.